The News. Health Facts. Manarimaan at panakaisayang kati selebrasyon at iti National Infection Prevention and Control ita alawas ng Rugi Idikal Managing 7-2025. Nagipagpartisipar at Municipal Health Office iti Iliti Burgos ket na Rugi iti programa babayan ti Community Awareness Campaign ang nagsentro iti husto pa nagbugo ti ima ken husto pa naguyag kadag iti grade 1 pupils iti upat pagadalan. Maangay met into no July 9, naging gana into no July 11 at the tuberculosis program ken IPC management review ang nakasentro iti panang manaher kada ito asakit ken panang surot kada iti alagaden. Idinto nga into no July 11, naging gana into no July 12 ket adanto iti facility-based IPC strengthening activities ang nakasentro iti husto a hand washing ken panagusar iti PPE, waste segregation, signage installation ken facility-wide disinfection. Babayin ka itong aktibidad ket may pasimudaag ti proactive a panangidaulo ti may sa lokal a gobyerno nang nangruna ti health office iti panagsakbay sa at iti publiko. Kadua iti 99.5 FM Lawag, Idol Journalist